Penyebaran penyakit sapi ngorok terus meluas di Kabupaten Rokan Hulu Riau. Saat ini Dinas Peternakan dan Perkebunan mendata ada 165 kerbau mati akibat terpapar penyakit tersebut. Selengkapnya dalam bahasa daerah. Penyebaran penyakit sapi ngorok pada ternak kerbau masyarakat terus meluas di Kabupaten Rokan Hulu Riau. Dinas Peternakan dan Perkebunan setempat mencatat sudah ada sebanyak 165 kerbau di 3 desa di 2 kecamatan yang mati akibat terpapar penyakit sapi ngorok. 3 desa yang sudah dilaporkan ditemukan penyakit sapi ngorok antara lain Desa Tanjung Belit, Kecamatan Rambah sebanyak 59 ekor, Desa Bangun Purba Timur Jaya, Kecamatan Bangun Purba sebanyak 86 ekor dan Desa Menaming, Kecamatan Rambah sebanyak 20 ekor. Dari 165 ekor kerbau yang terpapar penyakit sapi ngorok, 104 kerbau harus dipotong paksa oleh pemiliknya untuk mengurangi kerugian. Disnak Bun juga telah melakukan intervensi yakni dengan melakukan disinfeksi kawasan ternak, penyuntikan antibiotik, pemberian antiviretik dan edukasi kepada masyarakat supaya tidak mendatangkan hewan ternak dari luar. Jadi perlu kami jelaskan juga di Desa Tanjung Belit itu sebanyak mati dan potong paksa itu sebanyak 959 ekor. Kemudian Bangun Purba Timur Jaya, Kecamatan Bangun Purba itu sebanyak 86 ekor. Kemudian dari Desa Menaming, laporan sampai sore kemarin itu sebanyak 20 ekor. Kendala kita di lapangan itu adalah ternak-ternak tersebut banyak yang liar, dipelihara secara ekstensif ya. Jadi kalau dia kelihatan sehat sedikit saja, kita dekati dia lari. Kemudian di situ belum ada kandang yang kuat lah untuk kita menangani. Dari penyelidikan awal, penyebaran penyakit sapi ngorok diduga berasal dari makanan yang terpapar bakteri, kotoran dan kontak antara hewan ternak di aliran Sungai Batang Lubuh kerana 3 desa yang ditemukan kasus adalah daerah yang berada di aliran sungai. Dari Rokan Hulu, Ari Ezwindra melaporkan.